Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala wa yurwa anil hasani qala wa yurwa lan den riwayataken anil hasani saking Imam Hasan qala lama taba ing dalem nalikane nrimo tobat lama taba ing dalem nalikane nrimo tobat Allahu sapa Allah azza wa jalla ala adama ing atase Nabi Adam alaihi salam hannaat bebungah hu ing Nabi Adam al malaikatu sapa para malaikat. Ketika Nabi Adam dilarang wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin atas rekayasa iblis, akhirnya Nabi Adam memakan buah itu. Kemudian Nabi Adam mengakui kesalahan beliau dan Allah menerima tobat beliau. Maka malaikat memberi apresiasi. Istilahnya malaikat ini bebungah memberikan apresiasi kepada Nabi Adam. Wahabata lan mudun lan tumurun alaihi ing atase Nabi Adam Jibrilu sapa malaikat Jibril wa Mikailu lan malaikat Mikail alaihi wassalam. Jadi tidak cuma malaikat yang memberikan apresiasi, tapi malaikat Jibril dan Mikail turun. Faqala mongko ngendika sapa Jibril wa Mikail, ya Adamu qarrat ainuka. Ya Adamu hi Adam qarrat adem ainuka apa mripat sira bitau batillahi kelawan nrimo taubate Allah alaika ing atase sira. Dadi cara wong apa cara saiki selamat Nabi Adam, Allah sudah menerima taubatmu. Dadi wis menang ayem kowe. Cara wong pikiran wis ora karo-karuan. Qurratul ayun wis adem. Faqala mongko ngendika Adamu sapa Nabi Adam alaihi salam, ya Jibril he Jibril, fa in kana ba'da hadhihi taubati su'alun, fa in kana mongko lamun ana ba'da hadhihi taubati ing dalem badane iki tobat su'alun apa pitakon, fa aina maqami, fa aina mongko iku ing dalem di panggonan makomi utawi makom ingsun. Ya Jibril, iki terus piye? Nek bar aku ditampa tobatku ada pertanyaan. Posisine aku iki piye? Posisine Nabi Adam dengan umatnya, dengan duriyae, dengan keturunane. Nah, di ngarep kan dikandani kan, kita ini di Junurul Imam Ghazali, kita tidak menuju ke malaikat karena kita punya nafsu. Kita juga tidak menuju ke syayatin, tapi kita menujunya ke mbah kita yaitu Nabi Adam alaihi salam. Dikai nafsu salah kudune tobat. Iki jalan mbah kita yang sudah diberikan contoh beliau. Ya, bedanya apa? Kita maksiat, Nabi Adam ora. Nabi Adam iki maksum ya. Jadi istilahnya bahasanya kita adalah bagaimana Nabi Adam melakukan sebuah kesalahan kemudian bertaubat. Dan kita juga seperti itu. Nah, ketika Nabi Adam sudah bertaubat, terus posisiku piye? Nah, ana pertanyaan iki. Fa'auha mongko paring wahyu Allahu sinten Allah ilaihi maring Nabi Adam. Ketika Nabi Adam bertanya pada malaikat Jibril, maka Allah memberikan wahyu kepada Nabi Adam. Ya Adamu hi Adam, warasta dzurriyyataka, warasta maresaken sira
dzurriyyataka ing keturunan sira at-ta'aba ing kangelan wan nasaba lan payah. Ya kamu ya membikin durian besok ya cara wong bersusah-susah. Tetapi warasta lan maresaken sira hum ing dzurriyyah at-taubata ing taubat. Dadi kowe iki ngeki contoh loro. Sing siji kaya-kaya kowe iki melakukan kesalahan umatem yang besok yang ngono. Tapi di sisi lain kamu juga mewariskan taubat kepada Allah. Iki sing kita kudu pakai. Ya, ojo melakukan kesalahan tok tanpa taubat. Itu berarti kita mengacune ora karo Nabi Adam tapi karo syayatin. Ya, iki sing urutane kaya ngono. Jadi kita sebagai dzurriyyah Nabi Adam. Iki nek mengacu pada sejarah Nabi Adam. Ya walaupun beda ya, tapi ada kesalahan yang sama. Nabi Adam melakukan, kita melakukan, walaupun efeknya beda. Ya, walaupun nominasinya beda, jumlahnya beda, tapi nanti endingnya adalah taubat. Ini yang dilakukan Nabi Adam. Kita juga harus seperti itu. Lani, dene kono wawarastahum at-taubata. Ning kowe ya marisna umatem untuk bertaubat kepadaku, kepada Allah. Faman mongko utawi sapane wong iku da'a iku ndonga sapa mani ing ingsun minhum saking ummati. Siapapun dari umatmu, minhum saking dzurriyyati, dari umatmu yang berdoa kepadaku, meminta kepadaku, labbaitu mongko nyembadani ingsun hu ing man. Ya kita kasih, kita sembadani. Kama labbaitu kaya oleh nyembadani ingsun ka ing sira. Jadi maksudnya kita optimis ya. Jadi siapapun umat nanti sing berdoa kepadaku ya tak ijabahi kaya sampean sing padha tak ijabahi. Wong dzurriyyah mari tak padakno kowe. Kowe tak ijabahi dzurriyyah sing gelem meminta kepadaku ya tak ijabahi. Waman utawi sapane wong iku saala iku nyuwun sapa man. Saala iku nyuwun sapa man ni ing ingsun njaluk apa al-maghfirata ing pangapura. Siapa yang meminta ampun kepadaku lam abkhal mongko ora medhit sapa ingsun alaihi ing atase man. Siapapun dari dzurriyyah ya yang meminta ampunan kepadaku, aku bukan orang yang medhit, aku bukan orang yang kikir, tak kei. Nah kan ada semuanya, ada prosedurnya. Ya, orang kantos ndogone apa? Ndogone dalan Allah, ngapura ya, sorry. Wah ya. Iki ya ora kemudian ada tata caranya. Tetapi nek prosedur dilakukan, ya insya Allah kita akan diampuni oleh Allah. Sa'alani al-maghfirata lam adkhal alaihi. Gini kok nek njaluk tak sembadani, kalau dia minta ampun ya aku gak medit, saya tidak bakhil, saya ampuni li'anni krana sak temene ingsun qaribun iku dat kang parek. Aku dekat dengan dzurriyyah, aku dekat dengan dzurriyyah. Mujibun tur iku dat kang ngijabahi doa. Ya Adam, ya Adam, pasurulan nangeaken ingsun atta ibina ing wong kang padha tobat kabeh minal kuburi saking pira-pira kuburan, jamake kuburun kuburun. Terus dadi bahasa Indonesia kubur, jamake kuburun kubur. Mustabasyirina hale wong kang padha bungah kabeh, dhahikina tur wong kang padha guyu-guyu kabeh. Nek dia ini meninggal dalam kondisi sudah bertaubat, maka besok
tak tangekno ndok gone akhirat dalam kondisi mustabsyirina dhahikina. Guyu deh. Jadi ketika dia sudah ditangekno, digiring oleh orang-orang masa, ya santai. Kenapa? Karena dhek dosane sudah diampuni. Saiki nek urung tobatnya belum sampai, maksudnya seseorang meninggal belum bertaubat atas dosa-dosa yang dilakukan. Ini yang medeni. Kenapa? Karena ajal datang fujaatan. Kematian datang bukan tidak ada pemberitahuan terlebih dahulu. Duh, Dik ini ketemu aku kok. Kan biasa. Kok Dik mau lo jago karo aku dan seterusnya. Akhirnya di dalam Jawharut Tauhid kan ada itu. Wa man yamut walam yatub min dambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Ya kita serahkan pada Allah. Nek menawa duwe amal soleh, duwe amal sithik sing api-api, amal-amal sunnah sing ora wajib akeh, nek menawa Allah ngridani ya kita iso diampuni. Tapi itu semuanya dipasangno, kita serahkan pada Allah. Medeni lho iya. Nah, padahal orang itu kadang-kadang dikei sakit saja itu belum tentu dia bertaubat. Contohnya kalau kita lihat di rumah sakit, dia sakit, orang bertaubat, dia malah ra salat. Dia gak salat, soalnya anu ayah waras. Mencah pondok kadang ya ono, ra salat piye? Ngelu sirahku ore. Ya satu sapan, besok nek waras lho kok roh nek ape waras dari mana? Ya. Nah ini wah, di rumah sakit RSI musolane kan cilik. Oh ya lega sing lara ora salat, sing nunggoni ya ora salat sisan tak nganut kowe ya. Ini sing repot karena dia tidak, justru ketika ada ciri-ciri atau tanda-tanda kematian mesti dia bertobat, malah dia tidak. Ini yang perlu kita sama-sama perhatikan sehingga kita ini ada kekuatan tersendiri yang terbangun dalam diri kita, keinginan, iradah yang kemudian kita barengi dengan kudrah kekuatan kita, lalu kita laksanakan untuk melakukan taubat. Jadi nek wis tobat terus kemudian mati ya seneng. Bakale tadi mustabsyirina dhahikina. Wa du'auhum utawi dungane at-taibin mustajabun iku den ijabahi. Ya dungane itu dijabahi wong. Nek wong dosa, wong apa? Wong tobat itu kan nek betul-betul dilakukan dengan apa nasuha, maka kaman la dambalahu, kaya wong sing gak duwe dosa. Wal akhbaru titik. Wal akhbaru utawi pira-pira hadis, wal asaru lan pira-pira dawuhe sahabat, fi dalika ing dalem ika-ika fadilah taubat. Nerangno fadilah kan tubu ilallah ila akhirih. La tuhsya iku ora bisa den itung apa akhbar wal asar. Dadi dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe para sahabat iku banget akeh nek nerangno fadilahe taubat. Wal ijma'u utawi ijma' munakidun iku dadi minal ummati saking umat ala wujubiha ing atase wajibe taubat. Nek wajibe taubat malah ijma'ul ummah ngendikane Imam Ghazali. Ya mestine nek dirasio ya iya. Lho wong kok mau ya wajib sing dimanganane dimaknani. Bagaimana dosa menjadi penghalang ila akhirih kemarin. Id maknahu, ini diulang, id maknahu krana arai utawi maknane wujubut taubat iku al ilmu, iku ngaweruhi bi annad dunuba kelawan sak temene pira-pira dosa wal ma'asiyah lan pira-pira maksiat muhlikatun iku ingkang rusakake wa mubaadatun lan den dohake minallahi wa mubaidatun ya lan ngedohake
muhlikatun perkara kang ngrusakaken, pira-pira perkara kang ngrusakaken, wa mubaidatun lan pira-pira perkara kang ngadohaken minallahi taala saking Allah taala. Itu artine wis dibahas kemarin. Ya, punya keyakinan yang kuat di dalam dirinya bahwa dosalah yang menimbulkan doror, dosalah yang menjadi mahjub dengan mahbub kita, dosalah yang akan merusak kita dan menjauhkan kita dari Allah, dari liqa'illah. Jadi ini yang membuat kemudian taubat ini harus cepat-cepat kita laksanakan. Wahada utawi iki wujubut taubat dakhilun iku ingkang mlebu fi wujubil imani ing dalem wajibe iman. Walakin qad tudhisu lan terkadang bingungaken al ghaflatu apa lali anhu saking maknahu. Nah, penyakite kita itu sering lupa bahwa maknane wujub taubat itu adalah kepercayaan kita, keyakinan kita bahwa dunub adalah sang perusak, dunub yang menjauhkan kita bertemu dengan Allah. Akhirnya ya kita santai santai karena kita lupa, sehingga kita tidak bertaubat, sehingga kita takhirut taubat, sehingga kita selalu melakukan taswif, ngkongko, tarohi, mendi. Kapan tobat ya? Sok-sokan, jeneng mosokan. Mulai apik total malah gelis mati nggo sithik-sithik ae dan seterusnya. Ini sering lupa di dalam benak kita. Jadi cara wong dengan badan yang kuat, dengan badan yang sehat, ini orang malah justru lupa bahwa dia ini punya kewajiban taubat. Iki mau waqtu hisu al sing medeni iki malah lali dari taubat kita. Lalinya faktornya ya banyak ya. Kita kan sering kan, karena saking enaknya kehidupan kita akhirnya santai. Enak dari banyak sisi. Ana sing enak karena sehat, enak karena sembarang doyan, enak karena dunyane berlimpah dan lain-lain. Ki yang monggo ghaflah. Iki sing medeni ki nek dheke lali. Fa makna hadzal ilmi. Mongko utawi maknane iki ilmu iku izalatu hadhil ghaflati iku ngilangaken iki lali. Nah, ketika kita tahu, keyakinan kita harus muncul ndogone ati bahwa dosa adalah muhlikatun mubaidatun, berarti kita tidak dalam kondisi ghaflah, tidak dalam kondisi lupa. Maksudnya apa? Nek ilmu ini muncul, tertanam di dalam hati bahwa dunub adalah muhlikatun mubaidatun, maka berarti ghaflah ini otomatis izalah, otomatis hilang wes, karena kita betul-betul ingat. Wala khilafa lan ora ana jinise perbedaan iku maujud fi wujubiha ing dalem wajibe izalatul ghaflah. Maksudnya begini, pandangan ulama tasawuf ya, lupa ini harus kita hilangkan. Kenapa? Karena dengan kita menghilangkan izalah maka muncullah ilmu. Nah, ilmu ini ada, maka kita akan melakukan taubat. Itu. Jadi semaksimal mungkin sifat ghaflah ini harus kita hilangkan. Makanya kadang-kadang ngaji itu penting. Kenapa? Karena mengingatkan kita. Nah, ngaji kan ngono-ngono. Ketika kita ngaji, walaupun sudah pernah, kita diingatkan lagi. Oh iya ya Allah, jebule ngono ya. Tetapi kalau kita tidak ada yang mengingatkan, kita tidak ingat, tidak ada yang mau hidayah, akhirnya kita lepas kadang-kadang. Ya tadi sifat ghaflah kita muncul sehingga tidak ada rasa ingin bertaubat. Apalagi ketika kita sendiri tidak tahu bahwa apa yang kita lakukan adalah sesuatu yang berdosa.
Wong kita tahu nek itu dosa saja, kadang-kadang sifat ghaflah muncul, sifat lupa muncul, sehingga taubat kita tasbih, kita nanti-nantikan saja. Kok nanti. Maka sepakat bahwa menghilangkan sifat ghaflah, izalatul ghaflah adalah wajib. Soalnya inilah yang nanti akan menumbuhkan taubat. Tanpa izalatul ghaflah ya kita tidak taubat. Piye carane wong lali? Wa min ma'aniha lan iku setengah saking pira-pira maknane izalatu hadil ghaflah tarkul ma'asi utawi ninggal pira-pira maksiat fil hali ing dalam saknalika. Ketika kita melakukan maksiat kemudian kita tinggal, ya Allah iki dosa, berarti kita ora lali, kita tidak lupa, kita ingat bahwa ini yang akan merusak. Berarti izalatul ghaflah. Secara otomatis ketika kita melakukan maksiat tiba-tiba kita tinggalkan, itu berarti kita sudah menghilangkan sifat lupa kita. Sifat lupa apa tadi? Lupa bahwa dosa adalah penghambat kita, dosa adalah hijab kita, dosa adalah perusak kita. Jadi nek kita lagi nglakoni maksiat. Wal asmu tarku wal asmu lan nejo ala tarkiha ing atase ninggal maksiat fil istiqbali ing dalem mangsa kang bakal teka. Yang kedua, ketika kita punya keinginan yang kuat untuk tidak melakukan dosa, untuk meninggalkan dosa-dosa itu di masa yang akan datang, berarti kita dalam kondisi tidak lupa. Berarti kita sudah mampu menghilangkan ghaflah, kita sudah mampu menghilangkan sifat lupa. Wa tadarukuma lan nusuli suwiji-wiji sabaka kang wis dhisik apa ma minat taksiri saking kesalahan fi sabiqil ahwali ing dalam disike pira-pira tingkah. Yang tadi kan menyesali perbuatan yang sudah dilakukan. Nek iku memang ibadah fardu ditinggal ya dikodoni. Nek iku merupakan berkaitan dengan hukukul adami, misalkan jipuk barangnya wong, ngerusak barangnya wong, ya berarti kita harus melaksanakan doman. Kita ngijoli. Ya, karena itu bukan barang kita. Kita eleng, ya Allah aku tahu jipuk peleme wong iko. Tak eleng-eleng setiap hari sekian. Aku jipuk HP-ne caiko. Aku jipuk duwite orang ini, maka ini harus kita kembalikan. Radul madzalim. Karena kita sudah ingat ini. Cara bahasanya ya sing istighlal. Kita minta halalnya. Nek urusan dengan Allah baik kaitan dengan ibadah seperti sholat, puasa, ya kita qadha. Sambil tadi ada penyesalan. Tadaruku masabaka. Itu berarti ketika kita laksanakan berarti ghaflah kita hilang. Rasa pelupa kita sudah hilang. Wadalika la yushakku fi wujubihi. Wadalika utawi ika mau tarkul ma'asi ila akhirih la yushakku iku ora den mamangi apa fi wujubihi ing dalem wajibe dalik. Kenapa? Karena itulah taubat. Nek tanpa iku kejenane ora taubat. Lah nek ora taubat otomatis kowe ora melakukan kewajiban. Wong taubat hukume wajib. Lha aku wis istighfar apa? Istighfar tapi tidak ada tadi. Tidak ada tidak ada azmu, tidak ada qol tarkul ma'asi halan atau azmu ala taksiyah orang maksiat di masa yang akan datang, tidak menyesal. Ya iku berarti gue durung melakukan kewajiban bertaubat. Titik. Wa ammat tanaddumu. Anapun utawi merji-merji getun menuntut dirinya untuk menyesal. Jadi dirinya dituntut menyesal.
alama ing atase dosa sabaka kang wis dhisik apa ma wa tahazzunu lan merdi-merdi susah alaihi ing atase ma fawajibun mongko iku ingkang wajib. Karena ini salah satu faktor yang mendukung taubatan nasuha. Mencoba ya maksudnya gini, iki wis cara wong mestine ya harus ada penyesalan. Wong dosa yang kita lakukan kepengen diampuni oleh Allah ya mestine ada penyesalan. Tanadum. Jadi istilahnya apa? Kita memaksakan diri kita, mencoba memaksa nafsu kita untuk sepakat menyesal terhadap dosa-dosa yang sudah kita lakukan. Tanadum itu merdi-merdi awake, menuntut awake untuk merasa susah, merasa getun terhadap dosa yang sudah dilakukan. Iki wajib lho, wajib. Karena ini bagian dari taubatan nasuha. Wajib bukan wajib sing mayusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarki dudu sing iku. Wa huwa utawi tanadum ruhut taubati iku ruhe taubat. Ya inti dari taubat yaitu ya nek sing akan datang azam iku kan nanti dulu. Dosa sing ndok lakoni iki lho, ndok susah ya apa ora? Kamu merasa susah ndak dosa-dosa yang sudah kamu lakukan? Ya wa huwa ruhut taubat. Wa bihi lan kelawan tanadum tamamut talaki utawi sampurnane nusuli perkara kang nusuli perkara kang keri. Nah, tanadum inilah nanti yang kemudian membuat kita ini menyempurnakan sesuatu yang sudah kita tinggalkan. Seperti apa? Ibadah-ibadah wajib. Ya. Atau tadi ada dua. Bisa kodok, bisa doman. Kodok umafata karo doman atlafa. Dua. Ya, ketika kita tanadum ya mestine salatnya kita hitung. Kamu itu yakin sudah meninggalkan puasa Ramadan berapa kali? Ya semenjak taubat aku sing tahun 2 tahun yang lalu ya Pak, jarang puasa Pak. Rata-rata saya tidak puasa. Ya kira-kira puasanya pengen keluar. Berarti nyauri 27. Yang kemarin 5 Pak. Ya berarti 27 tambah 5. Begitu juga sholat. Sholat yang penting enggak lupa ya Pak. Eleng-eleng yang kamu yakini berapa. Jadi terus domanuma ini kaitannya dengan urusan dengan orang lain. Jadi taubate dewe-dewe harus mengembalikan madzalim, harus mengembalikan atau mengganti barang-barang yang kita rusakkan. Ada kan kowe ndok gone wong rusakno barang, kowe gak kondo. Kamu ndak bilang dengan orang yang punya. Iki malah tanggungan. Karuan piringe niki kula pecahke. Saya ndak tahu, saya ndak sengaja piring ini pecah. Pada piring ini kesayangane bapak atau kesayangane panjenengan. Ya kudu ijoli. Nggih. Ya kita ijoli wong iku, kita yang salah rek. Nah, wis gak apa-apa, hati-hati nggih. Tapi nek kita tidak bilang kan kita tidak tahu. Nah, ini sing kadang-kadang kita ini gegabah karena kita ini melakukan tindakan cara wong sengaja atau tidak kita itlaf merusak, maka harus ada doman. Wong itu milik orang lain. Ya, doman ini nek kita tidak catat ya akhirnya lupa. Wong suwi aku dhisik iku ndok warung kono tau mecahno gelas. Aku ra kondo aku anggar menengan. Terus ini kan banyak sekali. Jadi tidak kita ingat-ingat karuan langsung minta maaf. Kalau memang harus mengganti ya kita ganti, kalau tidak ya syukur kita alhamdulillah. Tamamut talaqi. Fa kaifa? Mongko kaya apa to tingkah layakunu ora ana. Layakunu ora ana.
apa tanadum wajiban ingkang wajib. Soalnya apa? Soalnya kita bisa menyempurnakan talaki bal huwa balik utawi tanadum iku nau'u alamin. Iku wernane piloro. Lorone apa? Lorone ati. Yo ning ngarep kan sudah ada ta'allumul qalbi. Galone ati yang solo kang hasil apa alam. La mahalata akiba hakikatil ma'rifati. Ing dalem badane hakikate ngaweruhi bima kelawan suwiji-wiji fata kang pot apa ma minal umri saking umur wado alan kasio-sio apa ma fi sukhtillahi kena fi sakhatillahi kena ing dalem bendune Allah. Jadi maksudnya apa? Penyesalan ini bagian dari kegalauan hati. Yang Arab sudah diterangkan di depan. Kegalauan hati yang jelas muncul setelah dia mengetahui, setelah seseorang mengetahui hakikatul ma'rifat, setelah seseorang mengetahui terhadap segala hal yang sudah dia tinggalkan, segala hal yang sudah dia sia-siakan padahal ini harus dilakukan. Jadi maksudnya tanadum atau penyesalan ini bagian dari kegelisahan hati, kegalauan hati yang muncul setelah orang ini tahu ya hakikatul ma'rifat, tahu segala hal yang sudah dia abaikan, dia tinggalkan, yang sebenarnya harus dilakukan dan dia sia-siakan. Fa in kulta iki nek kowe takok, fa in kulta mongko lamun ngucap sira ta'allumul qalbi utawi oleh lorone ati iku amrun, iku perkara daruriyun kang bangsa daruri, bangsa mesti. La yadkhulu ora mlebu apa ta'allum tahtal ikhtiyari ing dalem sangisore pemilih. Lho, kegalauan itu kan ya memang muncul sendiri. Mestine ora masuk dalam ikhtiare wong. Ngono. Maksudnya kan gini, ketika wong iki eling tadi eling nek dia itu sudah meninggalkan banyak kewajiban, melakukan banyak larangan, maka hati ya mestine secara otomatis ya galau, merasa otomatis menyesal. Ya iki berarti ora ana bahasa ikhtiar di sini. Wong itu tiba-tiba muncul iki nek ana kowe nek iskal kaya ngono. Pakai fa mongko kaya apa to tingkah. Yusufu den sifati. Pakai fa mongko kaya apa to tingkah Yusufu den sifati apa ta'allumul qalbi bil wujubi kelawan wajib. Lah apa? Wong dhek wis muncul kok secara daruri kok. Ora usah diikhtiari ya. Maksudnya apa? Iki nek ana pertanyaan, orang itu nek wis ingat bahwa dia banyak meninggalkan kewajiban dan melakukan dosa, secara otomatis hatinya galau, ndak usah diikhtiari. Maka ta'allumul qalbi lah apa ada wajib no. Iki kalau kamu bertanya. Dijawab Imam Ghazali fa'lam. Mongko becik meruwa sira. Anna sabilahu sak temene dalane anna sababahu sak temene sababe ta'allumul qalbi tahqiqul ilmi iku nyataaken ilmu, nyataaken weruh bifawatil mahbubi kelawan pote perkara kang den senengi. Walahu lan iku tetep keduwe ta'allumul qalbi sabilun utawi dalan ila tahsili sababihi maring ngasilaken sababe ta'allumul qalbi. Jadi maksudnya apa? Lho aja ngono, jangan tidak ada ikhtiar. Ya, enggak bisa. Maksudnya orang bisa merasakan kegelisahan karena banyak dosa. Orang bisa merasa galau karena meninggalkan banyak kewajiban.
itu karena ada modal ilmu, ada modal dia tahu. Setelah dia tahu, oh dosa itu ngene, kamu punya pilihan, kamu bertaubat atau tidak. Paham ya? Jadi kamu, nah ketika ada pilihan untuk bertaubat, maka muncullah tanadun, penyesalan, kegalauan, ya Allah. Nah, selama ini karena misalkan kita belum melakukan ikhtiar apapun, ya santai tok. Orang melakukan banyak dosa pun tetap santai. Ya, kenapa? Ya mungkin karena tadi ada sifat ghaflah. Dia lupa. Tapi punya ilmu. Atau dia memang tidak punya ilmu, tidak ada pengetahuan bahwa dosa adalah bla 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 bla. Atau punya pengetahuan wong bar ngaji tetapi ghaflah, akhirnya ya santai. Nah, nek wis ingat, misalkan kita ingat, ya Allah dosaku kok akeh, aku gak sholat semene, aku iki gak poso Ramadan sudah sekian. Maka ketika ini muncul di permukaan, ya akhirnya kita harus memilih. Ini kita getuni terus taubat apa enjoy saja. Ini kan ikhtiar jenengane. Jadi aja dikatakan bahwa kegalauan hati itu tiba-tiba muncul, tidak bisa. Dia bisa muncul karena tahqiqul ilmi. Pengetahuannya sudah jelas bahwa dosa adalah bla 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 seperti kemarin. Nah, sehingga kegalauan hati muncul. Kegalauan hati ini sebuah pilihan. Nyatane misalkan ada kita ini berjumlah 20 orang misalkan. Dosa berjamaah. Ya, misalkan bareng-bareng jalan-jalan. Nglakoni dosa bareng-bareng. Dari sekian ini yang punya pilihan untuk bertaubat mungkin 2 orang, 5 orang. Nah, 5 orang ini namanya berikhtiar. Kenapa? Karena dia merasa menyesal. Ini pilihan dia. Dia bakal dosa. Iya. Oke, menyesal apa orang? Ya piye ya enak arek. Nah, ini kan dia tidak ada pilihan untuk ta'allumul qalbi. Tapi dia santai saja. Tapi bagi 5 orang ini, ya Allah, aku kok ngene, ini gimana? Dosaku sudah banyak gini. Nah, maka ketika dia sudah menentukan sebuah kegelisahan, sebuah penyesalan, ini berasal dari tahqiqul ilmi tadi. Ya, bisa jadi kita ghaflah, bisa jadi tidak. Nyatanya tadi 20 orang sing maksiat, hanya 5 orang sing untuk menyesal, untuk ta'allumul qalbi. Liyane ora nyatane. Ini kan sebuah ikhtiar, bukan kok tidak. Kata Imam Ghazali seperti itu. Ora kok tiba-tiba muncul. Wabi misli hadal makna lan kelawan sepadane iki makna dakhala. Mlebu al ilmu apa ilmu tahtal wujubi ing dalem ngisore wajib taubat. Ya jelas kan? Karena kemunculan taubat itu mesti diawali dengan ilmu seperti kemarin. La bimakna annal ilma, ora kelawan makna sak temne ilmu iku yakhluqu, iku nyiptakaken, iku dadekaken ing ilmu al abdu sapa kawula wa yuhdisu lan nganyar-nganyaraken sapa abdi ing ilmu fi nafsihi ing dalem awak dhewe abdi aja ngono. Oh ini itu bagian dari serangkaian wujub taubat ya. Jadi istilahnya perangkat-perangkat wujub taubat itu dimulai dari adanya ilmu seperti kemarin. Ora kok terus kemudian lho iki sing gawe anu rek abdi ya di lakoni ora bukan. Oh ini jelas kok. Ya. Fa inna dalika mongko sak temene ika khalqi mohalun iku ingkang moha. Ya sing gawe ora kok malu ya Gusti Allah nek padha-padha kita katakan. Ora kok dhek dhewe sing gawe kemudian dimunculkan dan tidak. Balil ilmu bale utawi ilmu wan nadamu lan getun wal fi'lu lan penggawe nglakoni wal iradatu lan iradah kepengen berkehendak
wal qudratu lan kuwasa diru iku al kullu iku utawi saben-saben suwiji ay minal ilmi ila akhirih min khalqillahi iku setengah saking ciptaane Allah wa fi'lihi lan tindak lampahe Allah. Lho nek iku sing kabeh sing gawe Allah. Ana ndok entekno ngono ya dadi jabariyah wae. Iki jelas sing gawe Allah kabeh. Cuman kita diberi kekuatan, diberi akal untuk berusaha. Nah, ini nanti kemudian yang menjadikan berbeda-beda. Yang menjadikan orang nasibnya berbeda-beda. Nah, bahasanya di pembahasan etikot, kowe iki aja dadi wong sing jabariyah. Orang itu berserah diri, menungso kaya dene kapok, dene anu disebul kemanapun kena angin ya sudah. Wong kita itu sudah dikodok kodarkan Allah. Kenapa kita harus berusaha? Iki wong jabariyah, orang yang berpikir mundur. Ya. Tadi wah ora apa-apa kena corona, mati urusane Gusti Allah. Bareng tanggane sing kena corona dhek wedi. Iki bahaya iki. Mulih kanane arek mati ngene Gusti Allah. Loh itu sudah benar. Ya, tetapi kita tidak boleh melakukan kekonyolan gitu. Ya. Mati oleh Gusti Allah, terus tiba-tiba di tengah jalan ono truk lalu. Itu namanya konyol kan. Maka kita harus naik motor dengan berjalan di sebelah kiri dengan mentaati rambu-rambu lalu lintas. Ini kan bagian dari ikhtiar. Walaupun mati itu ciptaan Allah. Ada corona begitu, kita sudah berusaha. Ya ahlus sunnah ya. Maka fatawakal Allah. Ora kok masalah wedi mesti karo Gusti Allah kabeh ora usah diungkapno. Ya, nek karo Gusti Allah agamamu apa. Tapi harus ada ikhtiar kita sebagai ahli sunnah wal jamaah. Tapi aja ngandalno ikhtiar tapi lupa dengan Allah. Lho ki tenaga urusan mati karo ora kowe ora Gusti Allah wong kowe wis dikei kekuatan oleh Allah untuk berusaha. Ini namanya Mu'tazilah. Mu'tazilah itu kebablasan, kemajuan. Ya. Nek Jabariyah kemunduran. Nah, ahli sunnah ini yang tengah-tengah. Jadi berusaha kemudian fatawakal Allah. Maksudnya ngene, lho terus siapa Pak Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ya yang berpikiran seperti itu. Jabariyah Pak, aja luru, ketua Jabariyah sekarang siapa? Ora ono. Jabariyah kalau wae pondok-pondok lempung ranti duit tengah-tengah wis mati urip ya nggone kono. Nek anjen ono ya tak pangan, ora ono ya wis iki Jabariyah iki. Wis ora kaji, ora lapo-lapo. Lho ki ora kaji ya, nek pinter jajan Gusti Allah ya. Iki radus ya, nek anjen anu iki Jabariyah. Siapa lho kadang-kadang kita juga pelaku Jabariyah. Ya, cah pondok mulai teko pesantren boyong. Tengok-tengok marah kerja le. Ya mangke nek wonten lho mbok nglamar-nglamar. Mangke wong ndak nggih rimo ing padu bae jane rasa-rasa iki Jabariyah ngene iki. Dadi aja nduk pengurus Jabariyah dunia sekarang sapa ya? Orang yang melakukan itulah orang Jabariyah. Kita kadang-kadang bisa jadi Jabariyah, bisa jadi Mu'tazilah. Mu'tazilah itu gaya antara wong keta-kete. Ya. Oh, Jabariyah ya gaya. Padha ae. Yang bareng masalah ndak wedi. Wedi dhewe ini pikiran-pikiran seperti ini kita hilangkan, tapi kita duduk di tengah melakukan sesuatu mana ada ikhtiar ya. Kowe nglakoni dosa lho iki sing gawe Gusti Allah kok. Oh iku nek wong ngono terus ya repot. Ki bar kok ndi zina. Zina dosa gede lho, udah wis paham sing gawe Gusti Allah, udah nganut ngene iki bahaya. Wong dia itu harus ada usaha. Nek bar zina, wah enak. Jadi dia tidak ada merasa bahwa dosa adalah menjadi hijab, termasuk muhlika, termasuk mubidah. Itu ora ana pikiran ngono. Karena mau Jabariyah ini. Jadi kudu kita hilangkan pikiran-pikiran seperti itu.
Wallahu wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu utawi Allah iku khalaqa iku nyiptakaken sinten Allah kum ing sira kabeh wa ma lan suwiji-wiji ta'maluna kang padha gawe utawa padha nglakoni sapa sira kabeh sing nyiptakno kowe. Yang menciptakan kamu adalah Allah, yang menciptakan apa yang kamu lakukan juga Allah. Jadi mulane kalau diterangkan sepihak, akhirnya tertanamlah jiwa-jiwa Jabariyah. Karena masuk dia kabeh semuanya skenarionya Allah. Kenapa kita membuat skenario sendiri iki sing Jabariyah ini miris dan pikir. Ini untuk orang-orang yang sering putus asa, pendapat Jabariyah ini sering dipakai. Karena ini enak itu, bukan nyalahno Gusti Allah. Ya, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Hada huwa al-haq. Hada utawi iki mau al-kullu min khalqillah wa fi'lihi. Huwa ya hada al-haqqu iku perkara kang hak. Perkara kang bener indada wil absori miturut pira-pira wong kang duweni pira-pira akal. Wa ma utawi pendapat siwa hada kang saliyane iki mau al kullu ila akhirih dolalun iku sasar, iku sesat. Ya, maksudnya orang yang punya pemikiran bahwa ilmu itu adalah bukan Allah yang menciptakan, kita punya keinginan bukan Allah, kita punya kekuatan juga bukan Allah, maka ini adalah orang yang sesat. Kenapa? Karena kita apa yang ada dalam diri kita semuanya diciptakan oleh Allah. Selain itu, pendapat selain itu ya dolal. Titik. Fa in qulta mongko lamun ngucap sira apa laisa ana ta mongko ora ana lil abdi iku kedue kamula apa ikhtiyarun apa pemilih pilihan fil fi'li ing dalam penggawe wa tarki lan ninggalaken. Apa abdi itu juga tidak punya pilihan untuk melakukan sesuatu atau meninggalkan pekerjaan itu. Kulna ngendika ingsun Imam Ghazali, "Na'am, iya. Ya duwe ikhtiar." Wadalika utawi ika mau lil abdi ikhtiyarun la yunakidu iku ora nentang apa dalik kaulana ing pengendikan ingsun. Mengendikan apa? Innal kulla sak temene sekabehane mau al ilmu ila akhirih min khalqillahi iku saking ciptaane Allah taala. Balil ikhtiyaru balik utawi ikhtiar aidan lawan maneh min khalqillahi iku saking ciptaane Allah taala. Maksudnya ngene maksudnya. Jadi tadi kan dijelaskan bahwa ada ilmu, kemudian pekerjaan, iradah, kudrah semuanya adalah diciptakan oleh Allah. Terus pertanyaannya, nek kowe takon lho saiki apakah seorang hamba ini juga punya ikhtiar, punya usaha? Imam Ghazali menjawab, "Na'am, iya." Tapi pendapat bahwa seorang hamba punya ikhtiar, punya pilihan untuk melakukan sesuatu, ini tidak bertentangan dengan pendapatku yang awal. Maksudnya begitu. Apa pendapat awal? Semua yang ada pada kita itu diciptakan oleh Allah. Wong mau ana hadise, wallahi ana dalile Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun dari. Iki tidak bertentangan, ini tidak kontradiksi. Bahkan ikhtiar itu juga diciptakan oleh Allah. Itu jelasnya Imam Ghazali. Wal abdu utawi kawula muttar iku ingkang banget butoe, banget hajate fil ikhtiyari ing dalem milih alladzi lahu kang tetep kedue abdi. Lho, wong nek ora duwe ikhtiar iku repot. Ya.
Makanya tadi walaupun semuanya diciptakan oleh Allah, ikhtiar itu bagian dari pilihan atau bagian dari hal yang harus dilakukan oleh seseorang. Fa innallaha mongko sak temene Allah iku idza khalaqa iku nalikane ndadekake sinten Allah aliyada ing tangan as-sahihata kang waras wa khalaqa lan ndadekaken sinten Allah at-ta'ama ing panganan alladzida kang enak wa khalaqa lan ndadekaken sinten Allah asyahwata ing syahwat ing kesenengan li ta'ami maring panganan fil maidati ing dalem weteng wa khalaqa lan ndadekake sinten Allah al ilma ing ilmu fil qalbi ing dalem ati ilmu ngaweruhi bi anna hadat ta'ama kelawan sak temene iki panganan yusakinu iku bisa ngantengaken apa hadat ta'am asyahwata ing syahwat wa khalaqa lan ndadekake sinten Allah al khawatira ing pira-pira krentek al muta'aridata kang bertentangan fi anna hadat ta'ama ing dalem sak temene iki panganan iku hal fihi ana ta iku tetep ing dalem hadat ta'am madaratun apa kemelaratan ma'a annahu sartane sak temene hadat ta'am yusakinu iku bisa ngantengaken apa hadat ta'am asyahwata ing syahwat wa hal duna tanawulihi lan ana ta iku marki maring merkole hadat ta'am manion utawi perkara kang nyegah ya ta'addaru kang dadi angel ma'ahu sartane manek tanawuluhu apa merkole hadat ta'am amla utawa ora summa khalaqa mongko nuli iku kudu lagi diterangno nek wis dadi siji summa khalaqa mongko nuli ndadekaken sinten Allah al ilma ing weruh bi annahu kelawan sak temene kelakuan iku lamania ora ana jenise perkara kang nyegah iku maujud. Nah, maksudnya begini. Iki dicontohno Imam Ghazali nek manusa iku duwe ikhtiar. Manusia itu punya ikhtiar. Tak contohno, mau kan semuanya diciptakan oleh Allah. Ada iradah kita, ilmu kita, fi'lu kita, ikhtiar kita. Itu semuanya diciptakan oleh Allah. Mau pertanyaannya, apakah falil abdi ikhtiar? Apakah seorang hamba itu punya ikhtiar, punya sebuah pilihan? Iya. Walaupun pilihan juga ciptaannya Allah. Iki ini dicontohnya begini. Ini ada makanan yang enak, luar biasa. Ya. Misalkan yang kamu sukai apa? Mie ayam, mie Jawa misalkan. Mie Jawa ini sesuatu yang saya sukai. Ini misalkan. Nah, ketika ada makanan yang begitu enak di depan saya, tangan saya sehat, wetenge wis kudu mangan. Wah, istilahnya waduh. Ngeleh ya, bareng mangan bareng roh mie, rasane ngeleh. Kenapa? Karena wetenge kudu ada syahwat untuk memakan mie Jawa ini, karena ini kepingin kita. Terus kita tahu ini memang enak, tetapi ada perasaan enak tapi sehat apa orang? Enak tapi ini mengandung formalin apa enggak? Enak tapi ini ada coronanya enggak? Nah ini khawatir itu maksudnya gitu, kebimbangan di dalam hati. Kemudian ada informasi, itu ilmu, ada informasi yang menyatakan bahwa mie Jawa ini asli, tidak mengandung formalin, lamania. Maksudnya apa? Tidak ada sesuatu yang mencegah untuk saya konsumsi. Paham ya? Jadi ada mie yang saya sukai, ada tangan yang sehat, ada perut yang kepengen makan, ada pengetahuan di dalam diri saya bahwa ini betul-betul mie yang saya inginkan. Tetapi ada khawatir, ada tarik ulur di dalam hati, iku sehat apa ora, koliku madoroti. Nah, kemudian
ada pengetahuan baru yang saya dapatkan dari orang lain bahwa mie ini tidak mengandung formalin. Mie ini hanya bertahan 2 jam. Mie ini dijamin halal. Nah, maka ini ketika semua ini berkumpul, jadi mau ya, sudah ada perut yang kepengen, ada syahwat yang kepengen, ada tangan yang sehat, ada makanan yang kita inginkan, ada pengetahuan yang memantapkan dan menghilangkan khawatir bahwa makanan ini adalah makanan yang sehat, lamani'ah, makanan yang layak kita konsumsi, makanan yang tidak apa-apa. Iki apa maksudnya? Summa indajtima'i hadhil asbabi, mongko nuli ing dalem nalikane kumpule iki sebab. Iki sebab saya tak critakno tadi ya, dari makanan, tangan, perut, kemudian khawatir, ya ada kekhawatiran yang kemudian dihilangkan dengan pengetahuan saya yang baru bahwa makanan ini tidak berbahaya, tidak ada mana yang menghalangi untuk saya konsumsi, bahwa makanan ini adalah makanan yang layak saya konsumsi. Ketika semua ini berkumpul di dalam satu, ya ono ngene putusane makanan iki layak dikonsumsi. Iki ketika sudah menjadi satu. Terus piye ketika ini sudah menjadi satu? Tanjazimu, mongko nrimo dadi kukuh, mongko nrimo dadi kuat al iradatu apa iradah apa keinginan al baisatu kang nangeaken alat tanawuli ing atase merkoleh panganan. Maka kemudian muncullah apa? Keinginan yang mendorong kita untuk mengambil makanan ini. Paham ya? Untuk keinginan yang iya, kan mantap karena tadi ada pengetahuan bahwa makanan ini tidak berbahaya dan layak dikonsumsi. Maka disitulah muncul ada iradah yang mantap, iradatan majzumatan, iradah keinginan yang kuat yang kemudian mendorong untuk mengambil makanan ini, tanawuluh, ya, mengambil makanan ini. Atanawul fal jizamul iradati, mongko utawi nrimo dadi mantepe iradah keinginan ba'da tarot dudil khawatiri, ing dalem ba'dane riwariwine pira-pira krenteke ati al muta'aridati kang bertentangan wa ba'da wuku isyahwati, lan ing dalem ba'dane tumibane syahwat li ta'ami maring panganan yusamma iku den arani apa injizamul iradah, diarani ikhtiyaron ing ikhtiar. Bisa dipahami ya? Nah, iki Imam Ghazali mencoba menggiring kita dalam pemikiran yang mudah. Jadi ojo semua ciptaan Allah, semua ciptaan Allah ya kita percaya itu. Tapi jangan kemudian kita tidak melakukan apapun karena sudah diciptakan Allah. Tidak begitu. Makanya ketika Imam Ghazali menceritakan bahwa ilmu, fi'lu, iradah, qudrah semua ciptaan Allah, maka ada pertanyaan, dan ikhtiar, apakah seorang hamba atau seorang manusia punya ikhtiar? Ya punya. Loh, ngendikane jenengan dari kabeh ciptaan Allah ini tidak kontradiksi, tidak bertentangan. Begini loh. Nah, ini Imam Ghazali mencoba mengambil sebuah sampel, sebuah contoh. Iki ana makanan sing begini. Ya seperti tadi. Terus kesimpulan saya adalah mie ini enak, aku kepengen, perutku kepengen dan dijamin sehat layak konsumsi. Maka disinilah kemudian muncul keinginan yang kuat untuk memperoleh, untuk mendapatkan mie ini dengan tanganku yang sehat. Nah, maka kemantapan sebuah keinginan untuk memperoleh ini disebut dengan ikhtiar. Ikhtiar kan pilihan. Jadi ketika kemudian misalkan iki mie jelas sehat, perutku juga kosong. Ya, perutku juga kosong. Pengetahuan saya sudah meyakini bahwa ini sehat. Tapi
terus tak jarno. Ini juga pilihan, pilihan. Tak wehno wong, ini pilihan. Tak pangan, ini juga pilihan. Ketika saya punya keinginan untuk mendapatkan, karena ini baik untuk saya, inilah yang disebut dengan ikhtiar. Jadi seorang hamba punya ikhtiar, punya sebuah keinginan untuk menentukan, mengambil, mendiamkan atau memberikan kepada orang lain. Wala budda lan ora ana jinise sumuge iku maujud min husulihi saking hasile ikhtiar inda tamami asbabihi ing dalem nalikane sempurnane pira-pira sababe ikhtiar. Ya mau diceritakno dari awal itu. Faidah hasola, ini tidak bisa selesai, maksudnya tidak bisa diputus, ini harus diteruskan. Faidah hasola, mongko nalikane hasil injizamul iradati, apa nrimo mantepe keinginan bi khalqillahi kelan ciptaane Allah taala. Iyaha nyiptaaken iyaha ini ya iradah, ya taharrokat. Ketika keinginan sudah betul-betul mantap untuk memperoleh makanan itu, ya taharrokat, mongko dadi obah aliyadu apa tangan as-sahihatu kang waras ila jihadit ta'ami maring ika maring arai ika panganan la mahalaka. Ya akhirnya ya terus ya ini wong kepengen deh, kepengen jipo ya akhirnya harus diambil. Lah ini setelah punya keinginan tadi disebut apa? Ikhtiar, punya pilihan untuk mendapatkan itu, maka tangan menjadi bergerak untuk mengambil. Nah, itu yang dikatakan tadi taharrakat al-yadu as-sahihatu ila jihati ta'am la mahalata. Nah, idba'da tamamil iradati, karena arahe ing dalem badane sempurnane iradah wal qudrati lan qudrah yakunu ana husulul fi'li apa hasile penggawe ana iku daruriyan, iku bangsa daru iku mesti. Soalnya apa? Wis ana kepenginan, ana kekuatan yang berupa tangan sehat, maka kemudian hasillah pekerjaan untuk mengambil makanan itu. Ya, fatahsulu mongko hasil al harakatu apa obah. Fatakunu mongko ana al harakatu apa harakat iku ya bi khalqillahi kelawan nyiptakane Allah taala. Iku ya gaenane Allah padha ae ning ba'da husulil qudrati ing dalem badane hasile wasa wan jizamul iradati lan trimo dadi mantepe iradah. Wa huma aidan min khalqillahi wan jizamil iradati yahsulu. Wa huma utawi husulul qudrah wan jizamul iradah aidan kelawan maneh iku min khalqillahi, iku saking ciptaane Allah taala. Wan jizamul iradah sumakala wan jizamul iradah yahsulu ba'da sidqi syahwati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.